jest Pan i Bóg Twój. Stworzyłem Cię z niczego. Dałem Ci obraz swój. Niebo, słońce i miesiąc, niezliczone gwiazdy będą Ci świecić ochotnie z powinności zawsze. Ziemia pożytki swoje dla wygody Twojej dawać będzie. Zwierzęta miej w opiece swojej. Morskie ryby i ptactwo, wszelakie gadziny są Ci podległe, człowiecze, z mojej to przyczyny. Na ostatek rozkoszy raj Ci ten daruję. Łaskę moją ojcowską dać Wam obiecuję. Jednego się powstrzymać potrzeba koniecznie – drzewa. Jeśli skusicie jabłka takowego, utracicie ozdobę miejsca pytecznego. Śmiercią Was karać będę, gdy nad przykazanie owoc z drzewa takiego pójdzie w używanie. Patrzę, Adamie, które drzewo jest zdradliwe, lub o jabłka na pozór na nim osobliwe. Weźm księgę przykazania, a trwaj w nim statecznie. Co czyniąc, żyj w rozkoszach mej łaski bezpiecznie. Jakże mi się masz, moja miła Pani. Wiem, że w tym szczęściu nikt Cię nie pogani. Ale powiedz mi, czego pod tym drzewem stoisz? Pewno jabłka pilnujesz. A zerwać się boisz? Sam Pan Bóg powiedział, że skoro tylko owocu z drzewa tego skosztujecie, bądźcie pewni, że śmiercią na niej umrzecie. Nierozumni ludzie, co temu wierzycie. Zaraz pomrzeć macie. Jak to jabłko zjecie? Usłuchaj mojej rady.
i zrób, jak ja tobie powiem. Jak to ja bym po świecie, to tak jak bogowie. Będziecie wiedzieć, co źle, a co dobrze. Usłuchaj mojej rady i zrób, jak ja tobie życzę. A jak się pan Bóg rozgniewa na nas jako jabłko, to głupia, zjedz. Pójdzie ci to i szybko, i gładko. Słucham ja twojej rady. To jabłko kosztuję. Naści, Adamie, mężu, chodźcie mnie otruję. Posmakuj, jakie dobre, i zjedzże. O, szatanie przekrętu, cóżeś ty narobił, żeś Adama i Ewę grzechem przyrządzony. Wędruj się rozdali, dałaś się zwieść szatanowi. Tyś słuchał białogłowy, będziecie cierpieć niebolę na świecie ze złą dolą. W boleści będziesz żyć, w wianuszku już nie chodzić. Ty ziemię będziesz kopać i o chleb się kupować. Jestem matką żyjących, lecz sama umieram. Zamknęłam raj, wrota wam do śmierci otwieram. Złamałam zakaz Pana, wielka moja wina. Urodziłam ja Abla, ale i Kaina. Prędko moje kwitnące upłynęły lata, doznałam, jak omylna rozkosz tego świata. Odmieniła się śliczna na twarzy uroda, odpłynęła ma czystość, jak szemrząca woda. Stawszy się matką, zaraz młodą być przestałam. Żal mi teraz, że diabła chytrego słuchałam. Moja wina, moja bardzo wielka wina.
zagubieni w dżungli miasta. Moja wina. Obojętność ogień straszna. Moja wina. Bez miłości, bez czułości. Moja wina. Bez sumienia i bez drżenia. Moja wina. Bez pardonu wśród betonu. Moja wina. Manna, manna, narkomanna. Moja wina. Jedni cicho upadają. Moja wina. Drudzy ręce umywają. Moja wina. Coraz więcej wokół ludzi. O człowieka coraz trudniej. Moja wina. Moja wina. Moja bardzo wielka wina. Miałam Bogów cudzych przed tobą. Dni świętych nie święcę. Nie liczę matki swojej i ojca swego. Zabijam pomówieniem, złym słowem, nienawiścią, pogardą. Cudzołoży, kradnę, kłamię. Nie kocham Boga, nie kocham bliźniego swego. Kocham siebie samego. Nie ma dla ciebie ratunku. Nie ma dla nas ratunku. Nie ma dla mnie ratunku. Podaj mi rękę. Podaj mi rękę. Uśmiechnij się do mnie. Uśmiechnij się do mnie. Uśmiechnij się do niego. Nigdy nie jest za późno. Podaj mi rękę. Próżnuje? A gdzie szukać trzeba? Tak ci mi dał Pan Bóg.
prostowanie z nieba. Ty nigdy nie pilnujesz jak należy trzody. No ten wyciter paszczę zawaliły wzor. Myślisz, że ja, bom guści, bytła nie pilnuję? A któż lepszy ode mnie? Wszak ja tu przodkuję. Znam ja ciebie, znam dobrze. Nie chwal ty sam siebie. Przecie ja muszę być lepszy od ciebie. Ojciec z dziada, ja z ojca, był zawsze pastucha. Matka kozy pasała. A z nią siostra, ucha. Jakże zwał się twój ojciec? Niech Sobola, Kwietko, co mnie kijem okładał często, a nie letko. Ale gdy mnie do dworu paściowce wyprawił, toć mi Bożów dał nowy, jeszcze błogosławił. Oj, dobrze mi się tam działo, bo mi w kuchni bywał i kucharzowi talerze językiem pomywał. A tam gadać o tym bardzo wiele, lepiej ty, Jonek, dobądź gorzałki z kobiele, albo i wy, Bartoszu, olejku żytniego poszukaj, a poczęstuj spurbowane. Prawdę mówisz, mój bracie. Ja ci przyznam tego, że się warto jest napić gruntu, tak? Dobrego. Dobywajże, dobywaj, stolny wygodańce. A bodaj cię, Marsicu, tak ci zdrowia życzę. Jakaś to jest Bartoszu. Maciczna? Miętowa? A i nie uważaj, choćby ani szkoda. On dopóty nie zgadnie, póki nie wygodzi. Musi to być Alkiemes, bo pod pękiem boli. Być to wielki pękowa. Tak ją nazywają. A nasze ją niewiasty bardzo dobrze znają. O, nie tylko to niewiasty, ale i dzieweczki rady się nabijają takiej gorzałej. Ej, kiedy jest tak słowa, póki człowiek żyje, podaj mi ją, Maścibrzu. Jeszcze się napije. Dosyć tego pytania. Rano do trzody pójdziecie. O świcie! Wszyscy zbierze, to razem pójdziemy! Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi, wstańcie pasterze, bóg się Thank you.
Za to ode mnie. No. Ten masła garnuszek. Masła garnuszek. I jeszcze ci to sprzedaję. I suszonych gruszek. Ja dałbym ci ten serek, lecz suchy nie można. A kto nie ma ząbków, ugryźć go nie może. Ale za to jutro, kiedy nie masz ząbków, przyniosę ci na rosół, choć parę gołąbków. A ja zaś, panie, cóż ci ofiaruję? Mam trochę przepalanki. To cię poczęstuj. Napijcie się, pan Łoczku, z matuchną, bo drżycie. W zimie trzeba się napić. Dobrze o tym wicie. Przyjmijcie też ode mnie ten podarek mały, a sprawdźcie to, by lepsze gorzałki bywały. Beduj. Patrz, patrz. Na szczęście nas gronie, na Boże Narodzenie. Co by wam się dożyło, mnożyło, syś to stworzyło. Co byście mieli? Telo koników, wielo posie tujcu, a to sopa krowice, kielo mesie jebice. Każdy pąk po dziesiątku, a w tysiące 100 000 weseli. I byście wspomnieli, jaką niebie dla mnie. Ja nie. Grodziarsko chłopców rymował, ale my mamy tutaj taką szwarną dziążkę. Martinka,
Bierz gęśle i dalej! Dla panienki, dla małego i dla pałacu. Baczmy na puste miejsce, gdzie mieli siąść oni. Baczmy, by nieobecni nie zaniedbywali. Ej, maluśki, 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 jako rękawiczka i jakoby, jakoby, jakoby kawałeczek smyczka. Słodkie małomazyje, tu się twoja gębusia, gębusia, gorzkich łez napije. Mi,
nie lepiej, miłody, miłody, leżeć tobie w niebie. Wszak twój tatuś, kochany, kochany, nie wyganiał ciebie. Ziemia pęka pod stopami, a te okruszki kraju, na których stoimy, z hukiem pod siebie w ciemność odpływają. Bądźmy dla siebie bliscy, kiedy się boimy, gdyby lekamyk może poruszyć lawiny. Bądźmy dla siebie bliscy, kiedy ciemne góry odpychają nas ciągle swoim ciałem silnym. Bądźmy dla siebie wierni, kiedy rosną mury, bo tyle w nas jest siebie, ile ciepła tego, które weźmiemy od kogoś drugiego, a drugi od nas weźmie i w sobie zapali. Podaj mi rękę. Tyle tylko mamy ciepła, co w sobie. Jak kubek podany z wrzącą herbatą. Zapal jakieś słowo, a ja zapalę inne. Jak lampę naftową. Może ten mróz podniebny jakoś przeczekamy. Modlimy się, Panie, o zdrowie naszych dzieci. O czystość tej ziemi. O słońce. Chodź w sobotę, aby pieluszki suszyć. I od domy nasze, jak gniazda dla ptaków, domami pozostałe, co swoje, co własne. Domami, w których mieszkać, a nie sypiać będziemy. O życie się modlimy, zwyczajne i proste. Czy to tak wiele, Panie, aby aż tak prosić?